Furuho. Yeah, Furuho. Salam kongke johar, ingeni murmu adnoa na vlog video rea ta juto segun dalam tenju nyi yak na birsen. Noi, adi kuda dare ko nyelok kana, adi kuda tarok bili kunyi. Manin jom nyi yak na nukate, ko kore dare ko mena nyel terai ini. Lutano kore dare ko di kuda nyelok kana. Oi, penyenta yak kan dia tarok dare, tarok ko jo kena di kan. Nona kore sukta jo kena. Tarain si Seleka mune-mune wala kenen. Nona kore uta jo. Joy lam tamunga. Yes, bos. Bos. Huha. Kok kata lagu ini kena? Bicara apa ya gue pilih kan? Thik ya bos. Hai. Ini men milih gue mah. Teruk ko bana ko mena ko geng jadi botol-botol tinggi ya kena node. Nah kure kuda nyelok kena no abit. Ar no abit itu bana ko teruk ko sokuto mena kuah entuk ko Ha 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 ha